tzerriai. No depit fai diaici sa meri, aici est fendi-sì mali de babbus etotu. Ddu biu ca is srebidoras si funt bessias a passigiai totu prexadas e fintzas su pisitu est in crabetura cassendi pillonis. E fustei totu sa diri incungiada in s'aposentu 'e crocai prangendi, mancu chi fissit una mongia de clausura. E sentza de contai ca est giai seti mesis chi non sartat sa porta. E non ap'a bessiri mai prus, poita sa vida mia est spaciada, issu in su baullu e deu interrada in domu, seus mortus totu e dus. Non depit chistionai diaici, issu in su celu siat est mortu poita aici at bofiu su Babbu Eternu. Fustei at prantu meda E immoi, e immoi est ora de dd'acabai. Si nd'est scarescia de totus e no bolit biri prus a nisciunu. Nisciunu. Nci nd'est de ominis, sennoris arricus e importantis. Fustei est giovunedda, bella, bianca arrubia. Però arregodisiri ca sa bellesa non durat un'eternu e fra una pariga 'e annus, candu t'at a pigai gana de de fastigiai cun cancunu, at essi totu scarabuddau. Ah, no mi chistionis aici. Ddu scis ca de candu est mortu Vissenti sa vida mia no balit prus nudda. A tui ti parit ca seu bia. Ma deu mi seu incungiada in domu e apu a portai custu lutu finas a sa tumba e mai prus apu a biri sa luxi 'e su soli. Intendiu m'asi? Ma poita no ci bessit a passigiai a pratza o fai cuncordai su carretoni cun Fiorellu e andai a agatai piscinas? Meri mia, chi Gesù Cristu t'agiudit! Gei ddu stimat pagu Fiorellu e gei fiat pagu bellu candu ddu setziat. T'arregodas? Certu ca m'arregodu. A propositu, oi narade a su tzeracu de ddi ponni su doppiu de sa palla. Andat beni sa meri. Chini dimoniu est? Nara ca deu no arriciu, eh? A nisciunus. Si, si, sa meri. Oh! Dd'as a benni a biri ca deu mi nd'apa abarrai incungiada in domu finas a candu mi nd'apa bandai a s'atru mundu. Ma tui, tui no tenis mancu scrupulus de cuscientzia, berus? Ah! Deu ge seu bona e no apa bessiri mai prus, ma tui, Cant'ortas m'asi postu is corrus e mi lassasta sola po xidas interas. Sa meri, nc'est unu signori chi 'olit chistionai cun fustei. Nau-si-dd'asi ca seu abarrada fiuda ca no arricia nisciunus. Gei si dd'apu nau, però m'at nau chi est po una cosa tropu importanti. No arriciu a nisciunus. Si dd'apu nau, est talmenti scumpudiu chi est giai intrau in s'aposentu 'e prandi. E toca insaras a dda intrai. T'at maleducau, t'at scumpudiu. Bai e circa ita nd'at a bolli de mei. Ma poita no m'ant a lassai in paxi? Già m'at a tocai a mi nci incungiai in cancunu cunventu de mongia de clausura. Oh, sa facci 'e tontu abrabarucau! Saludi e trigu, sa sennora. Seu un'uficiali de s'esercitu in pentzioni, proprietariu de terras. Mi nant Rafieli Marras. Allicu po is amigus. Seu custrintu a dda strobai po un'afàriu tropu importanti. E cosa desiderate? Sa bon'anima de su mariu de Vissignoria est abarrau in dèpidu cun mei de duas cambialis, de duxentumilla francus s'una. E sigomenti ca crasi depu pagai s'interessu de sa banca, seu beniu a ddi domandai su prexeri de mi torrai cussu dinai oi etotu. Quattrocentomila lire? E come mai mia marito è rimasto vostro debitore? Poita beniat ande mei a comporai sa provenda po is becius. Oh! A proposito, Pinuccio, ricordati di ordinare che diano doppia razione di biada a Fiorello. Signore, se mio caro marito è rimasto in debito con voi, si intende io pagherò. Ma mi scuserete, oggi non ho denaro contante. Dopodomani arriverà dalla città il mio amministratore e darò ordine di pagarvi ciò che vi spetta, ma oggi non posso esaudire il vostro desiderio. Inoltre, proprio oggi sono sette mesi che sono rimasta vedova del mio caro marito e il mio stato d'animo è tale che non mi posso certo occupare di questioni finanziarie. Deu invecias seu pentzendi ca chi crasi non pagu s'interessu a sa banca, cussus a mei funt bonus a mi ndi pinnigai fintzas is mudandas. Dopodomani riceverete i vostri soldi. Ma a mei su dinai mi serbit oi, non pusti crasi. Oggi non vi posso pagare. Ma deu non potzu abetai! Che ci posso fare se non li ho? Duncas non mi pagas diaderus. Non posso. E s'ùrtimu fueddu. L'ultima parola. Mi pare di aver parlato chiaro. Quando l'amministratore tornerà dalla città avrete ciò che vi spetta. Eh, ma deu so beniu ande fusteti. Ita mi nd'apu a fai de su ragionieri. Scusate, egregio signore, non sono abituata a simili espressioni e a questo tono. Non vi ascolto più. Va a cagare! Poita a mei non mi pagat diaderus? Ita si fait? No, non ci seus. Ma a mei ita mi ndi importat chi su maridu est mortu? Deu ddus depu pagai is interessus. E andai. Sa sennora est abarrada finuda, su ragionieri si nd'est andau a sa furca, mancai andit a presoni, ma deu, deu Ita depu fai? Chi arribu ande Clemente Porcu e est fora de domu. Cicitu Murru, cussu, cussu s'est acuau. Antiogu Arca, anca tenit dolori 'e brenti. Cust'atra, ancora pentzendi a su maridu mortu. Mancunu chi mi paghit. E cussu poita? Poita ca ddus apu vitziaus a totus? Poita ca deu seu unu scimpru e unu grandu arroghitontu. Seu tropu delicau cun totus. Ma donai a cura, gei m'eis a connosci. Deo de innoi no mi ndi andu! Abarru fintzas a candu mi pagat! Malixeddu seu oi! M'intendu fintzas is mannadeddas morighendi po su malori. Mi parit ca seu arrupendi mieli. Ahi Sant'Efis, agiudami tui ca m'intendu mali. Cameriere! E ita aggradessit immoi? Poita mi dd'at a serbiri? Antzis, ascurta, chi ddu tenes, mancai siat pagu pagu filuferru, a su mancu m'assetiu a su matzamini ca sa sennora. Mi dd'at unu pagheddu trumbuliau. E poi su chi nc'est. Totus a sa propria manera custas feminas. Totu prena de pinnicas, de lassami stai. E po cussu chi a mei non m'est mai praxiu a chistionai cun is feminas. M'intrat su frius sceti a ci pentzai. Castiai, mi fait talmenti feli chi m'acirdinant po fintzas is piscionis. Sa meri est malàdia e no arricit a nisciunus. Sa meri est malàdia e no arricit a nisciunus. Deo seu innoi e abarru fintzas a candu mi torrat su dinai. At a stai mali po una cida e deo abarru po una cida. At a stai mali po un'annu e un'annu abarru deo puru. Ti nd'apo a pigai su dinai chi mi depis. Eh, non mi cummovi cun sa storia de su lutu, cun is fossetas in is trempas. Ddas connosciu beni deo cussas fossetas. Arrichettu! Oh Arrichettu! Sgancia is cuaddus! No si nd'andaus tantu a lestru. Deu abarru innoi. Lo stato d'animo. Parit ch'est pighendimi dolore 'e conca. Giai giai mi parit ca mi bufu un'atru tzicheddu. Cameriere! E ita agradessi ancora? Portamindi un'atru tzicheddu 'e binu bellu, senza 'e fai su susuncu però. Scee! Bella bisura portu! Totus is stivalis brutus. Impruinau, scrabionau. Sa sennora s'at essi cretia ca seu unu de pagu profetu. Beh, certu, non est chi siat bellu meda a si presentai in domu de una grandu sennora in custas cunditzionis. Ma a mei ita mi ndi importat? De su restu deu so benia innoi a mi fai torrai su depidu e no certu a fai arròriu. E si mi parit chi no portu sa bistimenta bona. Fustei unu pagheddu tropu scumpudiu. Ita est chi at nau? No, no, nudda, nudda, m'at cumentzau a bosciata. Ascurtamiri, bellu piciocu, ma no ndi nd'est mancu de pentzai, ca mi parit ca no siat arti tua. Eh, oci mancat feti custu seghementu 'e matza, su dialu mi ndi dd'at portau. Malixeddu seu, seu aici malu chi m'as scallai a totus, cameriere! Egregio signore, nel mio isolamento da tempo non sono abituata alla voce umana e non sopporto le grida. Vi prego ardentemente, non disturbate la mia quiete. Torramindi su dinai e deu mi ndi andu. Ve l'ho detto con parole chiare, oggi non dispongo di denaro contante, aspettate fino a dopodomani. Deu puru so stetiu craru e tundu nendi is cosas. A mei su dinai mi serbit oi e non pusticrasi. Chi a mei fusteti oi non mi pagat, crasi mi tocat a mi impiccai. Oh! Andai, andai. No fait! Intzà deo abarro innoi e aspeto fintzas a cando apo a tenni su dinai miu. Vostè mi pagat pusti cras? No. E deo pusti cras mi nd'apo a andai. Ddus depu pagai o no is interessus? O gei no s'at a crei ca seu brullendi. Dd'apu nau po prexeri a no itzerriai, ca innoi no seus mancu in d'una stadda, ca nd'at a lompi fintzas sa giustìtzia chi sighit aici. No seu chistionendi de istaddas, seu sceti domandendindi chi crasi depu pagai is interessus o no. Mi dispraxit a ddu nai, ma fustei no est bonu a chistionai con le signore. Ddu sciu mellus de fusteti comenti mi cumportai ananti 'e sennora. No, si no ddu scit, est un'omini maleducau e gaurru, sa genti de bona grazia no chistionat aici. Con le signore. Intende, intende. E comenti mi ordinat de chistionai, vissignoria? In francesu? Oh, oui, oui, la la la. Madame, je vous en prie. Scusimini po su strobu. Seu tropu prexau ca non mi torrat su dinai. Ta bella diri oi. E cussu totu? Errori, gei ddi dexit pagu. Su chi est nendi est stùpidu e pagu delicau. Su chi est nendi est stùpidu e pagu delicau. Ma po caridadi! Ma segundu fusteti deu non mi m'a sciri cumportai in presenza de una femina? Ma non mi fetzat arriri. Ddi potzu nai ca in vida mia apu biu prus femina deu che fusteti cruculeus. Tre bortas, tre bortas mi seu depiu giogai a stocada po crupa de feminas e nd'apu lassau doxi. E vabbè, e noi m'ant lassau issas. Po s'amori, apu sperdiu sa metadi de beni chi teniu. E poi, e poi tanti saludus e a domu. Ma immoi no mi lassu allullurai prus. Bastat cun ogus nieddus apassionaus, murrus arrubius, fossiteddas in is trempas, sa luna, is sospirus. Eh balla, oindii no 'olim'a donai mancu unu francu po custas cosas. Ma naturalmenti non seu chistionendi de is chi funt presentis, ma de totus feminas, de sa prus bella a sa prus legia, de sa prus mala a sa prus bona. Funt totus stremus, batangeras, cràstulas, paulàncias, malas e machias fintzas a su tzugu. Chi poi chistionaus de ciorbeddera, scusimiri sa sinceridadi, ma unu cruculeu fait dexi a zeru a unu intelletuali a forzeta. Custu at tentu sa mala sorti de essi femina e de connosci comenti una femina est fata. Ma immoi, neramiri in cuscientzia, ma mai bia dd'at una femina chi siat sinzilla, fideli e costanti? No, berus? Fidelis e costanti funt sceti is bècias e is lègias. E mancu sempri! Est prus facili a agatai unu pisitu cun is corrus o una pudda 'e murdegu bianca chi agatai una fèmina chi siat fata sempri a sa pròpia manera. E intzà? Segundu fustei, chini at essi fideli e costanti? S'omini fortzis? Sissignora, s'omini. Ma non mi fetzat arriri! S'omini fideli e costanti. Chi est diaici ddi nau una cosa, fra totus is ominis chi apu connotu e chi connosciu, Su mellus fiat sa bonanima 'e Bissenti. Deu ddu stimamu a machiadura, ddu stimamu cumenti podit fai sceti una giòvuna fèmina intelligenti. Deu po issu apu sacrificau totu, sa gioventudi, sa felicidadi, sa vida, su dinai, bivimu po issu. E ita est sutzèdiu? Cussu chi a mei mi pariat s'omini mellus de su mundu mi imbrolliat, mi imbrolliat in dogna momentu. A pustis chi est mortu apu agatau in sa mesixedda sua una cascitedda prena de lìtera de amori, in faci mia etotu corrolliat atras fèminas e mi poniat is corrus. Ah! Mi lassat sola cidas interas e si spataconat totu su dinai miu. Eppuru deu ddu stimau e no dd'apu mai traisciu, antzis, immoi de mortu sigu a ddi essi fideli e affetzionada, mi seu interrada in domu e apu a portai custu luttu Finas a sa tumba. Lutu? Ma po chini m'at pigau? Gei ddu sciu poita si ponit a bestiri nieddu e s'est tudada intr e domu. Nci at a mancai atru. Sa sennora misteriosa. Ananti de innoi. Ananti de innoi passant uficialis e poetas de cuatrus ogus. Ti castiant de sa ventana e pentzant ca sa femina de su misteriu s'est tudada bia. Ma gei ddas connosciu deu custas trassas, mia fora cun custus sonnus. Ita, no si permitit a mirai custas cosas? Angarola ca s'est tudada. Però no si nd'est scarescia de si pintai is trembas. Dd'apu nau a no s'azardai a mirai custas cosas. No itzerrit po prexeri, ca no seu mancu su serbidori suu. Deu no seu femina. E seu abituau a nai sempri su chi pentzu, francu e tundu, e acabididda de tzerriai. Deu no seu tzerriendi, est fustei chi est avèrtidus. E ascurtidi, donghimiri su dinai, deu mi tupu e mi ndi andu. Nossis, no ddi 'ongu propriamenti che nudda. E invecias mi dd'onat. Nossis, e immoi po dispettu no ddi 'ongu mancu unu centesimu e lessimiri in paxi. No tengu su prexeri e s'onori de essi ne su maridu e ne su sposu. Duncas a mei custas scenas no mi ddas fetzat ca no mi praxint. S'est fintzas sètziu, arratza 'e faci. Eia, poita, immoi no mi potzu mancu setzi. Prestu de innoi, bandisindi! No ci pentzu nimancu. No? No. No! No! Andat beni. Pinucciu, boganci cust'omini a sa furca chi andit. Sennoras e sennoris, benvenuti all'incontro del secolo. Candu mai depu fai una cosa diaici? Femu scherzendi. Est chi no dd'acabat chi una tzugada Oh, Gesù Cristu! No ci funt, funt andadas a circai su paradu, funt andadas, Ma no podit essi pagu pagu unu cumprida. Bandissindi, fustei est un'ursu, unu biddùnculu, unu gaurru, una specie 'e scrutzoni. Ita? Ma comenti si permitit? Si, si, un'ursu, unu gaurru, unu momotti, unu momotti chi fait a timmi. Est ora de dd'acabai cun su cumbincimentu ca sceti s'omini depit pagai po is ofensas. Seus o no seus ugualis? Ita diaulu? Marranu! Baidì non sa Mi funt abarraus i goteddus de maridu miu, immoi andu a ndi ddus spigai. E si nci ddus apu a craviri in cussa faci 'e cuaddu chi portu in mesu 'e custa fronti, in cussu ogu chi no potzu mancu biri. Su corpu chi ndi dd'at fuliau. Dd'at sterridu comente unu pilloni. Non seu miga unu piciocheddu allullurau. Po mei non esistint creaturas debilis. Baidindi, po s'amori 'e Deus, m'at assustrau, àgiu, bàgiu, bàgiu, morru. E immoi torru a istochigiai. Certu, custa si ch'est modernidadi, omini e femmina a su propriu livellu. Prima de totu dda bociu. Arratza 'e faci. E apu a tenni su prexeri de si dda craviri in cussa faci 'e cuaddu chi portat, su corpu chi ndi dd'at fuliau. Però s'est fata totu arrubia e cun is ogus luxentis. E at agradèssiu sa sfida. Est sa prima 'orta in vida mia chi ndi biu una diaici. Baidindi, po s'amori 'e Deus. Custa si ch'est femmina, una femmina diaderus, e non una dengosa, non una trolla. Custa est comente sa bruvura. Pigat fogu giai giai e lastima a dd'ociri. Mi praxit, mi praxit mancai portit cositeddas ristrentas, mi praxit. Seu fintzas prontu a calcolai su depidu. S'arrabiu puru m'est passau. Arratza 'e femina, m'at propriu spantau. Gesus, ma poita si dd'at caladu su casteddu a conca? passai sos carrozzeris, non nci nc'apu po si podi agiudai. Eccu sos leppas. Però, prima de si stochigiai, ammostimì comente si imperant, poita non nd'apu mai pigau in manu una. Ddu bieus. Nci funt diferenti arratzas de lepas. Custa est po bociri procus. Custa invecias. Po ndi ddis bogai su matzamini. E custa? Custa est Po scroxai bestiamini. Bellas lepas e siguramenti costant fintzas una bassa 'e dinai. Ddu biri, sa lepa si pigat aici, arratzi ogus, seu totu atzuzuddendi. Si, si, aici, allonghit su bratzu e pùgiat, sentz'e fai tremai sa manu. E, ma po si stochigiai no fait intr'e domu, tocat a andai a pratza. Andaus, però, deu si ddu nau primu, sa lepa dda cravu in s'aria. E poita? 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 Ah, funt afarius mius poita? Incapas si dda limpiat, poita no bolit cumbati imoi? Bengat, bengat. Deu no m'assèliu finas a candu no nci apu arrennesci a nci ddi craviri custa in mesu 'e cussus ogus, in cussa fronti chi no potzu mancu biri. Poita no bolit cumbati imoi? Est timendi? Si, si, seu timendi. Fraulanciu impostori, arratza 'e facci 'e sola, a nai chi est timendi. Poita no bolit cumbati imoi? Poita? Poita fustei mi praxit. Poita? Poita fusteti mi praxit. Poita? Poita fusteti mi praxit. Arratza 'e facci a nai chi mi praxit. Toca, bengat, andaus. Aundi mi vado? Ah, ancora chieta est? Eh, deu puru seu unu pagu calorau, ma circhi de cumprendi. No isciu cumenti si ddu nai, est ca po nai sa beridadi, ma it'est crupa mia chi mi praxit? Mi praxit, no dd'at ancora cumprendiu ca mi seu casi innamorau. Stasi-sinci ca no dda potzu mancu biri. Arràbiu, arratza 'e fèmina, in vida mia non nd'apu mai biu e connotu mancu una diaici. Seu pèrdiu, seu totu allullurau. Poi abarrau arrèsciu como las verdonas in sa retonera. is costas. Fetzadiddu immoi etotu. Non at a cumprendi mai ita gosu siat a si morri ananti a unu bellu diaici. A si morri cun una stocada donada de una manixedda aici delicada. Pentzidinci e decidasì a lestru, poita chi mi ndi andu de innoi non s'eus a biri mai prus. Decidasì, apu nau, deu seu bellu, bonu, arricu, seu bonu a sparai, tengu cuaddus, mi 'olit coiai. Al duello, voglio il duello. Ah, mi seu ammacchiendi, da ora in mi dda sebinu. Al duello. Scee, mi seu ammacchiau. Mi seu innamorau comente unu piciocheddu, comente un'imbecilli. Non mi fiat mai sucediu, deu dda stimu tropu, non mi fiat mai sucediu una cosa diaici. Doxi feminas apu lassau e noi m'ant lassau issas, ma a nisciunus, a nisciunus apu stimau comente a tui. Arrespundimì. Naramì. Eia o no? No mi 'oles? No ddi fait. Abetimì. Si poneus No, no, bandisidi, bandisidi. No, no, abettidi. No, bandidi. Chi mi at a ddu sciri cantu seu arrennegada. Ma ite fendi ancora inguni ca no ddu potzu mancu biri. Bandisindi. Adiosu. Bandidi, si, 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 si. Ma aundi andendi? Abetti pagu pagu, ma no s'acostidi, eh. No. No ddu potzu suportai. De m'essi innamorau comente unu bagadieddu de prima essida. Ma ita bisongiu tenimu deu de perdi sa conca cun tui? Crasi depu pagai is interessus e deu seu inoghi in genugu. Cherpixeddu mi fait, non mi dd'apu a perdonai mai. Stesisiri, o bolit chi ddi cravu custu in is costas?